ngegama lenkosi yethu siphambi kwetrone Thixo wethu onamandla amakhulu gcwala kule ndawo ube ngumlilo gcwala kule ndawo hlala nathi kule tafile uqhekeza isonka esinamandla Baba wethu olungileyo siyathandaza ngegama likaJesu muva njengomlilo muva kule ndawo ngegama likaYesu Father we thank you let a fire to come over this place ngegama likaJesu siyabonga kakhulu in Jesus name Nkosi ndiyapheka kuwe ndikunike iphathwe uyikhomba indlela yami Nkosi ndiyapheka kuwe ndikunike impilo yami iphathe uyikhomba indlela Ndifuna wena enhliziyweni yami ndize ngikubone yebo Nkosi Satana ungivukele uyaliwe moyeni uyaliwa kodwa ndenze Baba ibe ngcwele ube mhlophe Ufisa wami umfuzo nje uma Nkosi undibona isazula umundibona nithugiswa nobunqanda
Ngiyakubona laphaya. Ngiyakubona. Ungasekho. Ngizokubona laphaya. Ngiyakubona. Asithathe ithuba. Sibulise otata, sibulise omama. Sibulise abantu abatsha abafowethu nosisi nabantwana egameni lenkosi uYesu. Amen. Hallelujah. Amen. Sibulise pha ku TikTok. Amen. Yeah, Egameni Jesus. lika Yesu. Siyambulala kakhulu kuYesu bathandekayo. Uzulibazisa incwadi kaTimothy besibini. Chapter number 3, verse number 1. Siyabonga kakhulu nisinisiwe. Izono zami zixolelwe. Andiyazi ke ninike ixesha elingakanani. Amen. Ukusuka ngoku bantu basekhaya. Hayi liyabula wari ke tani. Ndiyalibamba ixesha cha yasendilazi. Amen. Hayi noko ntsazibamba. Bizani nesanibana wari. Ingxaki ndonqana ushumayela kancinci niphinde nithi hawu hayi ka asivanga. Amen. Phinde nishumayele kakhulu siyahluma yabo. Phinde futhi sishiywe si-transport. So ndiphela ixesha man be ndigqibe ngabani ixesha? Ngo-7. So ndishekele how many minutes? Xa nithi ngo-7 anitsho siyahluma. Amen. Good-9. Okay, masilidwe ngumoya egameni likaJesu. Nami ndizawuzama at least 7:30 abethi sesiphumile. Siyavana abathandekayo. Amen. Sicela sibone izolo sithethe nge-second coming. And I'm also willing yonke le veki siyispende sihlele etafileni nenkosi sifundiswa nge-second coming. Sayixela kizolo ukubaleka kwayo. Sawabala namaxesha. Unoba ngibasibale amaxesha izolo besifuna uunderstanda ukuba what time is it now, so that singakhonza uThixo simkhonza ngendlela edlulileyo okanye indlela engachanekanga ngokwescripture. Amen. So ke siye sawabala amaxesha ngoba uyabona xa ungumuntu ungawabambi sisivuvu amaxesha ebusuku uzawulala ngesidudu, ekseni uvuke ngomngqusho. Amen. Because you don't understand times and occasions. Satsho izolo ba in the Bible siva ngonyana baka Izakha ababewazi bewaqonda amaxesha. So ndifuna ke sithethe namhlanje. Izolo sithethile ke sabala amaxesha sabe sesintroducer ibandla. So ndifuna namhlanje ukusiqinisekisa into ethi kule generation siphila kuyo, this is the right time ngokweBhayibhile ebixele into yoba uYesu uyebuya. Uba belikhona ixesha apha emhlabeni ebesinovesi likhombe sithi uYesu uyabuya, leli lethu ixesha. Jesus is coming. Siyasatsho izolo sathi ukubuya kaYesu kwahluke kayi-2 phases. Siyakhumbula ndithi? Cela sithena amen. Sathi ukhona uYesu ozawubuya
ezolanda ibandla, sihamba sonke ndithi, athathe ibandla ulibeka kwelesithathu izulu. Abe khona uYesu ozawubuya, ebuya nelibandla alibeke kwelesithathu izulu, abuyele emhlabeni aza kulawula. Niyawuhlula lento ke ngoba bathandekayo. Khona uYesu ozawubuya ezothatha ibandla. Then ukhona uYesu ozawubuya abuye nebandla esiza phezu komhlaba. So uYesu esimlindileyo uzobuya kayi-2. Khona uYesu ozayo ozawubonwa ngabakhe, apho azawappearisha in the glory. IBhayibhile ithi xa ethe wabonakala, thina bakhe will be transformed, sifane naye. So funeka siyiqonde into yoba xa uYesu ebuya ezawulanda ibandla, it will be only believers eziye zathembeka kwade kwasekupheleni ezizawukholwa yi-rapture. Izolo siye sacacisa into yoba xa kuthethwa ngebandla kuthethwa nge-back to God lesikhonza kuyo, akuthethwa ngazembula. But when we talk about the church, sithetha ngento uYesu anayo egcwele umhlaba wonke. That is why pha ewisile kukhona umculo wamacilo, umculo wapha othi ndiyakholwa into yoba irhamente engcwele ikulo lonke ilizwe. So uYesu ke uzawubuya ezolithatha ibandla. Salicela ke libandla izolo, salidescribe uba what kind of a church uYesu azolilanda. But today ndifuna ke sincokole ke ngokuba sibona ngantoni ubuYesu uyebuya, so that we can be prepared. Verse 1. Sifunda izwi lenkosi incwadi yeTimothy wesibini chapter 3 verse 1. Lokho imihla yokugqibela. Verse 1. Kucace mhlophe ukuba imihla yokugqibela iyakuba ngamaxesha anzima. Le mihla yokugqibela iyoba ngamaxesha nobungcipheko. Isixhosa esidala. Hamba. Abantu bayakuba ngabathandi beziqu zabo. Abantu ize sibone uYesu uyebuya uzolilanda nyani ibandla. Sizawubona ngalento. Abantu bazothanda iziqu zabo. Hamba. Bathande imali. 2. Iyoba zizithanda imali. Jesus. Bezigwagwisa. Bazigwagwise into ezine-pride. Jesus. Bengozwi labo. Sifunda incwadi kaTimothy wesibini chapter 3 verse 1. Bengozwi labo. Bayakunyalisa. Bangathobeli bazali. Ile nto sikuyo le kuthethwa ngayo apha. Ndiyayiconfirma nje. One of the greatest sign yoba uYesu uyebuya kukuhlubuka kwabazalwane ezwini elibhaliweyo. Uyabona masibona abazalwane behlubuka kwilizwi elibhaliweyo, asibone kakuhle that Jesus is coming. Ilizwi libhalwe black and white, but lento ibhaliweyo sibona ii-opposes abayi-opposayo.
ibhalile iBhayibhile umzekelo pha kwincwadi ezibhalwe pha yoba into ethile ayivumelekanga ifike le generation yangoku. Ithi hayi man le nto uThixo ngelixongo yayinguPawulos lo ebhala apha bafuna uyi-analyze ngendlela erongo. Sawenza umzekelo ithi iBhayibhile divorce is prohibited, ayivumelekanga. Zifike ezanto zale mihla namhlanje zithi hayi man uThixo inobe ebeyiqonda kahle ixesha siphila kulo njengoba ekhama le divorce nje. So one of the greatest sign kukuhlubuka kwabazalwane ezweni. Bahamba abazalwane ngokweemfuno zabo. They serve plan kaThixo ngokwecebo labo. What is wrong with this? What is wrong with dating? What is wrong with courtship? Ngoba sinevukela mbuso zwi likaThixo. Loo nto ibonisa caca mhlophe. What time is it? Uyabona xa ubona ezi zinto zehlayo bani ujonga ixesha. What time is it now? Oh Jesus. Yintoni erongo man ntoba ndibe nenkwenkwe eyi-1? What is wrong with this? Now that shows ukuhlubuka babazalwane in the word elibhaliweyo. Bakhonza uThixo ngokuthanda kwabo. Verse 3. Verse 3. Phana buntu. Hamba. Bengaxoleli mntu. Now again, nansi into efuna sizibambe zii-key things kule 2 minutes nje sibe sesibuyela up. Ndifuna siwabambe ezi zinto zingu-key before singene le ndaba ye-rapture. Number 1, into efuna siyibambe sibambe izulu. Jesus. Uba kukhona into ekuthiwa lizulu lesithathu apho uPaul athi xa ethetha inkosi yandiqwilela yandisa kwelesithathu izulu. Kube khona izulu lesi-2. iBhayibhile ethi xa ibiza loo ndawo yi-paradise. Yintoni paradise? Lizulu lapho amakholwa afe ngoku namakholwa afe kudala. It's a waiting room for the xilongo lokuqala, for the first trumpet ikhale. Kukhona into ekuthiwa yi-paradise lapho i-believers ezafela kuKristu zilinda khona. Wonke umuntu ofayo efele enkosini akayizulwini uye paradise. Hlalwa khona konwatyiwe khona. Abantu abaseparadise bathi xa bevuyela baseparadise voice ethi jonga napha anikava bumnandi. Wonke umuntu ofe kwi-holiness ulinda. It's a temporal place, paradise. 2, number 3, kube khona indawo ekuthiwa sisiwoko. That I believe it's under the ground. Isiwoko naso si-divided into 2. Sikhona isiwoko sokulinda ekuthiwa xa sibizwa yi-Hades okanye ngesiGrike yi-abyss. Le ndawo
yindawo yokulinda wonke umuntu ofe engasindiswanga uyangqopha eAbyss, Hades, okanye izothi ezinye version kwelabafileyo. Now aba baseparadise balinde ixilongo le-rapture, ngoba xa uYesu ebuya ezolanda ibandla, he will stand in the glory. Then amangcwaba ayawuvuleka, Hallelujah. kuvuke kuqala abafileyo. Jesus. Now uvuko is divided into two. There is a first resurrection whereby uYesu ezokhalisa ixilongo kuqilwe abathandekayo. Then iBhayibhile ithi asizubalile, okay, asizubaphangela abalela ukufa. Siyaba sonke class. Then maye kulabo abazawuphunculwa yi-first resurrection. Basengozini abantu abangazuvuswa kwi-first resurrection. Two, kube khona i-opposite ye-Hades, ye-paradise, which is i-Hades. I-Hades now is under the ground, whereby wonke umuntu ofe engasindiswanga okanye ofa enezono uyangqo kulaa ndawo kuthiwa yi-Hades. Nayo i-Hades, it's a waiting room, because hell isiwoko asikavulwa. Nikhona class? Isiwoko asikavulwa. Isiwoko umuntu oqala ungena ezogweni nguSathane, kwaqala yena, ngoba isiwoko besingenzelwanga mntu, besenzelwe uSathane. Ha, the reason uba abantu bezoya ezogweni, it is because bathe nca kuSathane. Wayewathi uNtata senza umzekelo, wathi le nto ifana nengubo. Yabona ingubo endala xa uyitshisa inentakumba, ubungatshisi intakumba wena, ubutshisa ingubo. So hellfire is like that. Sizawutsha because sithe nca kwiinto zakho uSathane. But the plan of God is all people to be saved and come to the knowledge of truth. Hallelujah. So a Hades yindawo yolinda napha, lindwa pha wonke ofe engena Jesu ulinda pha. Bathi xa bekhala belila inyembezi, kube khona izwe lithi linda nokukhula okuzayo sencane le nijongene nayo. It's a waiting room, waiting place. All those abafa bengarayithanga noThixo maye kubo, because they will went to Hades. On the day of judgment, let's not follow on Sunday. On that day of judgment, because this is not the end. Sama song. Don't tell us the beginning. It doesn't say I go. Hades, ikhona wonke umuntu ofe engasindiswanga ulinda pha. It's just it's storeroom nje, so kulindela day of judgment, because those who are in Hades balinde bona ixilongo lesibini, which is the second trumpet, ezawukhala kube sekugwetywa ihlabathi. Mind you ke abase Hades bazokhutshwa and presented before the throne, the white throne. Masibambe apha futhi. There are two types of judgment. Khona judgment eziyi-2. Kukhona i-white throne esifumana ku-Revelation chapter 20 verse 11. Kube khona i-judgment seat of Christ esifumana kumaKorinte besibini chapter 5 verse number 10. Sizawuthetha ngezi zinto zonke, sizohlule futhi okwesibini. Le teaching yangena. Naw ke masibuye ke, sizawungena kwezi khona ijele mangithethe ngezindawo ziyi-4 xa phakathi ngezulu ne-paradise
ne-Hades nesuho. Sikhona ijele okuthiwa ngo-Tartarus, sibe khona ijele okuthiwa go-up intoni le jele o-bottomless pit, which is umgodi ongenasiphelo. Sawuthetha ngazo, masibuye ke sibuyele kule ndawo siprove. So what we are waiting for now, simlindile ke uYesu azawulanda ibandla. Masiye encwadi kaMatthew 24 sasiyigqiba le ndawo, verse number 6 ndiyacinga. Amen. Matthew chapter 24, 6. Verse 6. Niyakuthi nifazwe namahe Start at verse emfazwe. 4. Verse 4. Waza waphendula uYesu wathi, Waphendula uYesu wathi, lumkani lumkani. ningalahlekiswa bani. Meaning in these days kuyalahlekiswa. Kaba, the day of rapture, another key thing. Nobody knew the day. Lona kuphela kwabantu abathenga isuthi kuthi uYesu uyabuya nge-24 babahle bathenga isuthi zokuxhwila. And anybody owayibelieve abuye, because the Bible says no one knew the day and the date or the hour. Le mini ye-rapture iyawufika njengesela. Kungekho bani uyawuyazi yothi nanko kanye nakuya. So lumkani ke baninzi abawulahlekisa in these days. Funda mama. Waza waphendula uYesu wathi, Yes. lumkani ningalahlekiswa bani. Lumkani ingalahlekiswa mntu. Kuba baninzi abayakuza besebenzisa igama lakho. In these days some will come Oh Jesus. besebenzisa my name. Besithi Besithi banguye uKristu. they will claim that they are Jesus Christ Oh himself. Jesus. Balahlekisa into eninzi They will yabantu. deceive many of the Oh, believers Jesus. and nabantu. And this is a time, bazalwane. I recommend this scripture and Fundi Bible. This is a time. Niyakuthi nife imfazwe Amahle mfazwe. namahe This is emfazwe. the time. Hayo ntsomi le ndithethayo. We are in that era. Sikwelo xesha. Sigalelekile. Silapha ngoku sigalelekile. Jesus is coming. Kwenzeka even into ezingaqhelekanga. Jesus is coming. Bona besazi ngoku. Ube izinto esizibonayo sisazibona. Jesus is coming. Oh yes Lord. Whether you like it or not, Jesus is coming very soon ever you think. Oh Jesus. Okay, funda mama. Mahle mfazwe. Niyakuthi Ningabi. nife imfazwe Yes. namahe emfazwe. Yes. Kodwa lumkani Kodwa lumkani ningabi navuso. ningabi ningoyiki. Jesus. Kuba ezo zinto Yes. zimelwe kukubakho. Zimelwe kubakho. Kanti ke ayikukabi kuko ukuphela oko. This is not the end. Oh Jesus. It's just the beginning. Ifana nokubuya kaYesu, it's not the end. Oh Jesus. Yesu uzawubuya alilandi ibandla. Awukapheli. So masibuye bathandekayo.
Ufuna nje uyiqukumbela senza uyeka. I-rapture. Masifunde ke masifirst ngale apha kwesinye masingena apha kuyo namhlanje. So I think is it clear uba how do we so kanye ifunda igqibha mama ogulwa ibe clear le ndawo sikuyo uba lama sibona ngantoni, because why ndingafuna ukucacisa izinto izinto eziclear sizibonayo. It's a evidence. Funda mama. Verse 7. Uhlanga liyakuvukelana nohlanga. Uhlanga liyakuvukelana nohlanga. Nokumkani avukelana okumkani bavukelane nabanye okumkani. Kuyakubakho indlala. Kuyobakho indlala. Neenyikima zomhlaba. Kuyobakho indlala neenyikima zokufa. Kunje ngokuqala kwenimba ke ngoko koku. Mamela ke, that is the beginning of the sorrow. Oh Jesus. Mamela ke masibuyisele ingqondo siphinde sibe lapha. Uyesu ke ngoku ndikule ndaba ye-rapture. Uzawubuya. Will you be ready when he's coming? He shall appear in his glory. Yintoni i-rapture? What is a rapture? I-rapture kukuxhwilwa kwabazalwane bebandla. One, lixhwilela ntoni elibandla? Liyotshatiswa nenkosi yethu uYesu. Kuyokwenza umsitho. 2, inobangela ukuxhwila ibandla. Ibandla liphethiswa nguThixo kwintlekele uThixo afuna uyenza for 7 years. Niyaniva bathandikayo? Okay mama sithixo. Ndithe okokuqala lixhwilela uyotshatiswa ibandla noKristu kwinto ekuthiwa xa sibiza kwincwadi yesithilelo kuthiwa yi-wedding feast. Niyandiva? Kuthiwa ibizwa into lento wedding feast, whereby ibandla lizokhonjayinwa nenkosi yamakhosi. So yintoni i-rapture? I-rapture luxwilo whereby uYesu ezawuma in the glory. iBhayibhile ithi siyawuduka within the blink of an eye, siyakwenziwa kumila kumbi. We shall be transformed on that day. iBhayibhile, notice Luke chapter 17 verse 40. Notice iBhayibhile ithi xa ithetha nge-rapture ngayithile, iBhayibhile ithi ngelo langa, ayithetha ngamalanga ayi-2. iBhayibhile ithetha nge-rapture ithi ngelo langa. So the rapture will come ngelanga elinye, nge-awenye, ngophanyazo kweso. Yesu afike ame laphaya and uyawukhawulelwa ngabakhe. Only his believers, only saints, only those who are living in holiness. Le nto yofana ne-R5 kumazibuthe. Umazibuthe xa umbeke apha, wathatha i-R5 yayifake wayibeka apha, wathatha i-original wayibeka apha, wabe sowusenje nje. The only R5 ezawubhabha inyuke i-original. The day of rapture is like that. Yesu uzawume buqaqawulini bakhe, abakhe bafaniswe naye. We shall be transformed on that day. Noba ngosingahlekwa ibe ngale nto siyithethayo ayikho. Nxa ndiyona uthi liyeza ilanga lethu, lapho siyojokula kwamathole ebona uninaza. Hayi babathandekayo, the day is coming, the day of the Lord. Kuyaba mnandi ngelo suku, lapho amacawe nenkonzo zingaba sametha ndawo. Awasefake uhlangano wasezembulu, uhlangano wase full gospel wakwiministry ethile bethetha
ngazwinye benye, and they will be raptured within the blink of an eye. That day is coming. uJesu uyabuya. Zenzele ifavor. Start now to be ready, because after rapture there is no mercy. After rapture there is no grace. After rapture there is no love. Kukhona umoya ozayo. Our day is coming. Luyeza lolo suku. Lusondele lusemnyango. Siyakwenziwa kumila kumbi. iBhayibhile ithi ababili bayothi behlele endlini enye, afike omnye athathwe omnye asale. Lelo langa ohleli phezu kwendlu uzawuthiwa makangabi sehla ayojonga into engaphakathi endlini. Hallelujah. The day is coming. Uyabuya uYesu. Uyabuya imfana kaDavide. Uyabuya lo wahlatshwayo. Uyabuya lo walinyazwayo. Uyabuya uYesu. Uyabuya uYesu. Jesus is coming. Uyabulungele na. Uyabulungele na. Jonga sifuna. This day will come. Funda verse number 4 apha kuLuke. Funda siyanipheka ngosiyathandaza. So the rapture is coming. Be ready, prepare yourself. Alisekho lodla izono ngo. Alisekho lobuya ngamva. Time is running out. Time is running out. Okay, funda. Verse number 35. Verse number 33. Chapter 17 kaLuke. 17:33. Luke chapter 17 verse 33. Afuna 31. Verse 31. Ncwadi kaLuka chapter 17 verse 31. Yes. Ngalomhla Ndifuna isibambe le ndawo ba. I-rapture will only occur in one day. Oh yes. Ngalomhla ithi ngalomihla. Yes. Ngalomhla makangathiwa phezu kwendlu ehle ayakuzithatha impahla zakhe ezisendlwini. Ophezu kwendlu kuzawuthiwa makangabi sehla uthatha impahla zakhe endlini. Oh Jesus. Kwanga kunjalo nosemasimini. Nosentsimini. Makangabuyeli kwakushiyekileyo. Makangabuyeli kwabashiyekileyo. Verse 34. Verse 34. Inene. Assurance. Oh Jesus. Ngoba busuku. Rapture will occur one night. Kothi abantu bebabini. Ababini. Belele. Kothi ababini belele. Ndawonye. Belele ibhedini eyi-one. Omnye athathwe. Omnye uzawuthathwa. Omnye ashiywe. Omnye ashiywe. Oh Jesu. Ngophanyazo kweso le nto ndithetha izakwenzeka. Omnye athathwe, omnye ashiywe. Thanda ilizwe bazawusala. Jesus. Thanda ihlabathi bazawushiyeka. Oh Jesu. Yasale hamba mama siyakhothuka ngo. Abafazi ababini. Bafazi ababini. Bathi besila ndawonye. Othi besila ndaweni inye. Omnye athathwe. Omnye athathwe. Omnye ashiywe. Omnye uzawushiywa. Oh Jesus. Osala behlabelela. Oh Jesu. Osala befakazile. Jesus. Osala beshumayela. Oh Jesu. Halibuya ilimo lethu. Yobulungele na. Oh Jesus. Yebuya. Yebuya yes. Siyabiza Oh emsithweni. Jesus. Kukhona umsitho esibizelwa kuwo. Hallelujah. uYesu yasibiza. Jesus. Usibizela emsithweni. Oh yes Lord. The day of the feast.
lapho ibandla lakhe liyawuxilwa, liyawutransfonywa, Oh, Jesus. liyaxulelwa phezulu. Hallelujah. uJohane kuqwathe esithilele abe selibona lingena ekhaya. Abuze uJohane ngobani ababangenayo, bathe wambuke nguba simhlophe. Jesus. Abuze lo mbuzo uYohane, aphendulwe ngabanye. Bathi andazi Nkosi, nguwe waziyo. Oh, Jesus. Yaphendula iNkosi yathi ababangenayo Oh, ngabasuka emhlabeni Jesus. bazihlaphe ingubo zabo, Hallelujah. zabamhlophe kwegazi, Jesus. zabamhlophe kwekhephu. Oh, Nkosi. Umsitho sibizelwa msithweni, Hallelujah. izulu likhona, Hallelujah. sizonibisa masiphe. Jesus. Wazani siyaphi, Oh, Jesus. siyene ekhaya, Hallelujah. siyabona abaqobe esandleni. Jesus. Tibisa bonke abantu, ukhona umsitho, ukhona umsitho, ukhona umsitho. Bayabizwa abantu, babizwa begxila, babizwa bephayisa. Uyabuya uYesu, Jesus is coming. Hallelujah. Jesus. Uyabuya Oh. udumisa, Oh. ndiyambona ngelo langa. Jesus. Uhamba phambi kwabo, uhamba njengomkhophozi, uyakhophoza, uzobekhophoza, uzobekhophoza. Isihlwele simlandela, the Church of the Living God, sizobe sisemveni kwakhe. Hayi bakholwa, sobe simlandela. Uthi Isaya, uthi bethetha uMika, sizobe sixokozela emveni kwakhe njengamathole entakantaka ebona unina. Dadai isathele, phendukani masiphe, buyelani kuThixo, isono senu siqinile, buyelani emnqamlezweni. Go back to God. Oh, Jesus. Hallelujah. The day is coming. One other time sendivala sayigqibezela kusasa, sayigqibezela kusasa. Asike sithathe ibandla ngosibe silixhuliwe. Sangomso siyaqhubeka uba kozokwenzeka ntoni kwabaseleyo, kwenzeke ntoni kwabapha ezulwini. Asibe sibamba iBhayibhile. uYesu wenza umzekelo ngomsitho, uthi kwakhona indoda eyayibambe umsitho. Haleluya. Uthi le ndoda ibambe umsitho omkhulu, yabe le ndoda igqoka ukubamba umsitho, yathuma isitaka sayo, yathi abondimemela abantu emsithweni. Oh, yes, Lord. Yaqala le ndoda kokuqala oyayiricha nemali, wathi mfoka ba uyabizwa emsithweni. Wathi lo wokuqala, hayi andinokwazi uya kulo msitho ngoba kwam sandothenga intsimi entsha, ndisabuka le ntsimi entsha ndiyithengileyo. Waya kowesibini orichi nayo nemali, wathi nawe uyabizwa emsithweni. Oh, Jesus. Inkosi yakumema kulo msitho. Yathi le yesibini inkosi yathi hayi ndisandotshata, ndisabhizi kumtshato, ndibuka umakoti. Wabuya lo mfana osisixaka ekhathazekile kunkosi yakhe, wayimalisela okwenzekileyo. Wathi tata ndihambile ndaya kuba bonke ubuntume kubo, akukho noyedwa osamkela isicelo. Wathi inkosi yakhe jonga ke mfana, hamba ngoku, yiya esitratweni, yiya esitratweni. Jesus. Esitratweni kukho izilima, esitratweni kukho abadayisa ngemizimba. Yiya esitratweni, hamba zula esitrato, zula esitratweni, zula esitrato. Bakhona abakhwalelayo, bayayidinga le ncweba. Bakhona abalambileyo, bayawudinga lo msitho. Yahamba le ndoda, yahamba kwabasepha esitratweni, yazothi mamelani, niyabizwa emsithweni. Kukhona umsitho azayo, kukhona umsitho azayo. Yabuya, yabuya le ndoda, ibuya nezixhwala. Yabuya le ndoda, ibuya nabadayisi bemizimba. Yabuya le ndoda, ibuya nabafebayo.
yabuya le ndoda ubuya namanxila yawafaka emsithweni. Inkosi uJesu owafaka kwayo yawuripotela inkosi yathi inkosi yami aphelile ngoku ngoba ndibabize bonke. Yathi inkosi yakhe hayi phinda uya estradweni uyabhala uthi indawo isekhona apha baxelela umthimba omkhulu uvulile indawo isekhona. Sibizela abantu enqabeni buyelani kuThixo isakhona igama isakhona ubabalo sisakhona ifefa sisakhona isisa. Uyabuya uyabuya. Jesus is coming. Jesus is coming very soon. Angabusa setyotyompheni, angabusa setyotyompheni, angabuya indlu yakhe ivuza. Uyabuya uyabuya. Jesus is coming. Wasibeke nyawo sithandaze, wasibeke nyawo sithandaze. Oba wekhona amandla onke ayatha ayatha ayatha. Usadabafu Kasia Kapai yes. Yes. Oh, thank you. Sure. Sivala amehlo wethu sikwimo yothandaza. Funa uthandaza nabantu namhlanje. Oh Jesus. Abazifela inhliziyweni yabo. Hallelujah. UbuYesu mayebuya zikhona into ezinoba ngabasale. Oh Jesus. Kunezinto ezimshayileyo singampangaphoswe ile mini. Oh Jesus. Funa lo muntu utshoyo enhliziyweni yakhe olula isandla kulo ndawo kuyo. Oh Jesus. Othi ndiyazibona ngoku. Ndiyazibona Nkosi kusikelele. Oh, Ndiyazibona ndikhonzile. Sikhona abantu befuneke ndiyoziqhiza. oh Jesus. Ndiyayiqonda le mini xa inofika. Oh Thixo wami ndingasala. Oh Jesus. Kodwa namhlanje ndibonile Oh isidingo soguquka. Lula isandla usengaphambili. Jesus. Sithandaze kunye nawe. Jesus is coming. Hallelujah. Oh yini Thixo Oh Jesus. iza ngaphambili. Hallelujah. Lula isandla sakho sewume ngaphambili. Thethela amazwi emveni kwami uthi Nkosi Yesu Nkosi Yesu. ndiyabulela. Ndiyabulela. Bandingekafi Nkosi. Ndingekafika. Thethe nempilo yami. Ndiyakwamkela Yesu. Akwamkela Uyele enhliziyweni yami. Uyele ebomini bami. Uyele bomini. Ngegama lenkosi Yesu. Ngegama lenkosi Yesu. Ndiyakwamkela. Phela enhliziyweni yami. Xolela izono. Xolela amatyala wami.
ngegama likaJesu Kristu. ngegama lika